abierto porque me duele el culo. Por favor, no me violes. Surprise, motherfucker. No, Calamardo. Lo tendré que follar. Voy a ser sincero, Marky. Mamagüey. Tu madre tiene una polla que... ¡Hola, niño! ¡Puta de mierda! Skip it up and down up. Me duele el culo. ¡Ah, mi culo! ¿Cómo me vas a decir mía Califa, hijo mío? Perro triple, hijo de puta. Ahora sí voy a Espera, ¿qué mierda? Qué rica cola. Ahora les enseñaré la técnica del Kame Sutra.